An apwoyo matek tutwal dano ducu ma gin tye i lobo Acholi kakany ki kabedo ma orumo lwor weng ma tye i lobo mapat pat i nino matin atamo ni koni dong watye ka cito ka donyo i mwaka mukene. Mwaka mukene omyero gucakke ki neno manyen. Oweko atamo ni lok eni-ni ma peya wakato mwaka diki, kong ami lworo ma an kacel ki jo mukene watye kwede i lobo Acholi kakany ki kabedo ma orumo. Lworo-ni tye kit man ni, wan kombeddi wangeyo ni alokaloka me piny kombeddi pe tye kit ma yam onongo kwarowa nyo luditowa gingeyo kwede. Alokaloka me piny ma tye-ni cung i kom kit ma jami mukene dong tye ka timme kwede mapat kit ma yam con. Ka waneno tic ma dano tye ka tiyone i kom kare eni-ni, me acel wat peke i kin dano ki kabedo murumowa. Jami ma weko dano bedo maber, pinywa bedo maber, dano pe tye ka niang ni jami macalo kit meno en aye weko kabedo murumowa bedo maber ki kwowa bedo maber. Ka acako ki neno lok me yen, Kombeddi cawa-ni ka ineno i lobo Acholi kakany, tekwaro me pito yen pekeo matwal bot Acholi. Tekwaro me gwoko yen ma dong tye ma dong wan wanongo bene pekeo matwal bot Acholi. Dano wilo latong, dano wilo panga nino ki nino ki miti me tongo yen. Ento dano pe keto wigi ni mwaka-ni omyero apit yen ma rom mene, omyero yen ma anongo tye-ni agwok kit mene pi tye. Dano neno gwoko yen ma dong tye, dano neno pito yen calo balo cawa. Ento kadi bed ni kamano, wan dong waneno alokaloka ma pe wabyeko madwong. Mwaka acel nyo aryo angec, lyeto piny ma wan onongo, atamo dano ma giwinyo gimoko caden, dano ma gin obedo i lobo Acholi kakany. Lyeto ma kadi ibedo i te yat, kadi ibuto i ot, gami wa ki i ot, gami wa ki i te yat. Ci wawinyo ni bot jiraniwa kany macalo Cudan, kiloro gang kwanno pi lok me lyeto. Man-ni lanyut ni Cudan ki kany dong pe bor. Aranyi ma dano tye ka timone i kom yen, analysis nyo ki kweda ma an angeyo lwak bene ngeyo ni yen nino ki nino ki tyen lok mapat pat ma dano gitongo yen mukene me makar mukene mere me cobo miti pa ngat moni. Nino acel acel yen makato alip acel a ki i lobo Acholi. Man yen mapapat kwa me yen me tedo onyo yen me makar me acata onyo ki tyen tic mukene pien yen eni konyowa tutwal me tino tic ma ka megwa. I kare eni wan wangeyo ni watye i kare me gedo ma dano mito yen. Ento yen eni-ni, pacen acel keken aye gwok dano cito ka tongo yen ma opito. Pyerabongwen wiye abongwen-ni weng dano cito ka tongo yen ma dong kinongo dong tye ka kenyo. Man ni tye ka kele ka wacone ni wan wabio i kare mo ma wabibedo ki peko madit adada makatone i lok kom yen me tedo pien wapeke ka pito yen. ki dong alokaloka piny ma dong wacako nongone. Kombeddi-ni ka ineno kit ma pinywa tye kwede, wan wangeyo ni kot ka poto, poto pa kot cakke ki ogwar cet, cito i olot lyek, cito i oo poya ma dong dano keto ki kodi ngom. Ka dong kot okene dong kato ki i ngeye. Wit kot mukene bene tye kit ma acholi giniang kwede ki kit ma kot bino kwede. Bedo ot akurigi, kot okwergi, kot abanygi, kot oduragi, meno ducu kot mapatpat ma acholi gingeyo ni kot eni ba cwer i kare ma kit man. Ento kobedo i cawa-ni macalo lupur wan dong wangeyo watye ka neno peko ma wan watye ka nongone pe dong ibyeko. In di pur-ni ka ocop ci igwoki ikwanyo cam moni. En ma waloko ni alokaloka maraco ma kombeddi tye ka timme macalo adwogi me balo kabedo murumowa en aye kot romo cako cwer woko ata ma bene nongo pe pito dano. Kadi i dwe me apararyo-ni kot romo cwer woko cwer alany ci i kare me keto kodi piny dong nongo kot bedo peke. Peko mukene en aye aluka. Kabedo mukene ma an angeyo ni dano bene moko en aye ka ma yam onongo pe luk. Kombeddi dano tye ka miyo lapeny i wigi ni, 'Kany yang pe luk wa yang kwaro ki kwaro kobedo tye ka luko?' Dano penyo wigi pi tyen lok ango? Peko mukene tye ni kot rwenyo woko. Ryeny ka ceng cwalo kare malac loyo cwer pa kot woko. Kany ekela ka waco ni alokaloka ma tye ka bino-ni weng cung i kom wan gin ma wan dano watye ka timone. Kadi wa ka ineno i kare eni-ni, en aye kare ma onongo myero dano guywe ki ober. Ento ka waneno kit ma piny wudo kwede, ceng bino goyo piny manok, ento polle piny bedo ka wudo awuda. Meno miyo kere tutwal bot ober me nywal, me nya. Kobedo ma loko ni, Ageno ni dano tye ka moko caden ni ober yam onongo eoro kite pe tye tutwal dong. Ober bedo dit i kare ma nongo kot cwer matek dok acuga nongo tye. Acuga ma ineno cek i kin piny eni ni ober maro dok cwako nywal pa ober mada ki pong pa piny mapat pat. Dong wan macalo cere, macalo kaka lwo, macalo acholi, ngo ma omyero watim? Latong ma wapako-ni, watye ki plan ango pi diki maca wek walweny i kom alokaloka piny ma tye ka bino-ni? An angeyo maber ni kwaro ki kwari ki kwariwa guketo kigeng ma leb munu bot ni bailo madwong mada me gwoko kabedo murumowa yang. Acholi tye ki kite kigwoko kwede ki dog kulu. Kigeng ma acholi guketo i dog kulu tye dwong. Kadi wa bako dog kulu, angeyo ni jo okene kudi cito i dwar rec. Tekwaro pe ye ma ka kinonge ka bako rec meno agwok ludito kato kedi. Tye yen mukene ki kabedo mukene ma cwali guketo kigengo ni kabedo eni ni ba jok tye iye. Pe myero kitong yen ki kany. Kabedo macalo magi ducu kudi ca-ni dano pe ka worone. Yen madongo Acholi pe ye pien giniang ni tipo pa kwariwa bedo iye. Muweko naka i cawa-ni ka in icito itongo yat mo madit, yat mukene ma nongo ori mwaka pyerangwen, pyerabic, miya angwen nyo miya abic, ka poto piny wa in iwinyo tipo komi bene a. Meno lanyut ni in itongo yat ma onongo tipo pa kwariwa kwo iye, ci oweko ludito onongo guketo kigeng. Makar ma kombeddi dano tye iye rwok-ki pe obedo tekwarowa. Man tekwaro me to piny ma kombeddi odonyo botwa-ni. En muweko dong kwariwa ma dong komgi peke gumiyo pwod doko. ni pe tye ngat mo ma bilonyo i Acholi ki biacara me makar. In ilony pi kare manok ento peko bedo tye dok ibibedo ka ngolo angola i kom kwoni pi kare malac dok ibibedo ki peko. Ci tekwaro ma kit man ma oweko kodi gamente gukati ki neno mapat pat i yo me pito yen. kit ma myero wagwok kwede ki dog kulu, ki dong bene mapat ki eno, cik pa miri ma kodi odonyo ma oketo i kom cik me tekwaro ma onongo yang con-ni, tye kit wit yen mukene tye ma kiketo kigeng woko iye. Kong imito nyo idege pe myero igudi. Peko-ni tye ka gudo wa wan ma watye ma onongo watye con i tekwaro ma ka megwa. An angeyo ni gin ma atye ka loko ni jo ma konyo dano i kit me nongo kony nyo nicang i kit me yen me tekwaro ki dong jo ma gikwero kwer tye ka nongo pekone. Jami me kwer mukene kudi cawa-ni dong pe nonge. Yen me tekwaro mukene ma onongo in iwiro i tok gang ci icito ikwanyo ikonyo ki dano kudi cawa-ni dong naka dano romo to pien nongo Yat tye ento pe nongo aye. Magi-ni ducu tye lanyut ma an awaco ni ka gin ma wan watye ka timone-ni omedde mwaka apar, pyeraryo, pyeradek anyim, ci wabinongo ni wan macalo Acholi watye ka kwene. Lweny me gwoko kabedo murumowa eni-ni pe tye pi yweka, pe tye me cobo miti pa ngatti mo, ento tye pi berwa ma i kom kare-ni ki likwayowa ma diki wanywalo gi i lobo kakany. Makatone, koni wabilok matut ngo mubedo ya kit ma kigwoko kwede ma pe abilok i cawa-ni. Ento ka pe wacung atir, ka pe wadyere, ka pe wajalle, ci anyimwa peke. Mwaka manyen ma watye ka donyo-ni, ka pe waloko leb acel, ka wabedo ka neno lok me wibye, ka rwodi giloko leb mapat, luwibye loko leb mapat, lutic pa miri loko leb mapat, cikiriti loko leb mapat, ci gang man ngo obilanyeko, gang man obilanyeko. Man en aye olo gin ma an atamo ni myero awaci ki lutwa ma lworona matek tutwal tye makato-ne i kom kabedo murumowa ki kite kombeddi An awaco ni, nino acel acel yen makato alip acel poto piny ento ngat mo ma tamo pi dwokone cen peke. Pacen pa jo ma tye ka pito yen pe romo covering yen ma kombeddi tye ka balle. Oweko ka kibikati macalo cik, rwodi bikati macalo cik pien pe myero wacung ni gamente neno ngo. Ka wan rwodi wabedo piny, ludito wabedo piny, ci wawaco ni kit yub mo keken, kwa nyom, kwa lyel, kwa kwero nino, kit gin mo keken ma guro dano, omyero lanyut me acel ma moko ni yub eni otimme, kwa lyel moni otimme, nyo to moni otimme kadi wa yik dano ma to-ni, omyero olo kipit yen me nipo makato tyen apar mo. Man bibedo i kin gin acel ma ka odoko tekwaro ma dano neno ni angado oto pe kipito yen me nipone do. Bidonyo i kwo pa dano ci wabibedo ki kero me dwoko yen ma kinyuto ni nen yat ineno ma kipito kipito i nino me nyom pa angadi. Angadi ma ineno kinyomo i gang par-ni ba yen ma moko ene pien wan waketo coc waketo i coc ni nyaka angadi onyomme ki wot angadi buk rwenyo ento yat cwalo kare me rwenyo ma ka dako cito keto keny nyo dano pyem ni pe kinyome waci ni an apito yen gangu apito yen kit man kicit inen en aye moko bene kit ma keny moni ori kwede moko mwaka ma dano moni oto kwede. Kadi wang wang ngom, dano gubed ki cwiny acel ni omera wek telle kubed pe i kinwa ba, dyere ongo wa kaka eni ba waket yen. Yen ma dong wanongo ma, ma, ma nongogi tek tutwal ma ka irwenyo bene ci dong pe dugo yoyot. Waket kigeng ni pe kitong, kigwok kit ma tye kwede. Kwariwa guwok ki kec madongo. Kwa kec abongo wang dako, kec ladungu dungu, kec lugai war, kec mau mau, kec abonyogi, kec laparinatgi, kec madongo ma neko dano cwalo i ngom. Pe inongo ni gudwoko pekogi, pe gumako can ki oboke mutwo, pe gutongo yaa. Dok i kare eno nongo pe inongo wa kwa bickwit, kwa mugati-ni ma ka in ibole manok ci inongo-ni. Dano onongo gwok dong dano cito ka mudo wa gwok dano cito ka camo pot yen mukene makec ma nongo en aye neko dano pe dano gukwanyo latong ni kirweny yen ento i kare ni eni ma inongo cam dwong ata mugati gini dwong ata ni en aye dok dano tye ka rwenyo dong gin ma yang kwariwa ogwoko. Yen ma pigi tego calo obeogi, tidogi, yen mukene me kwer calo okango gini weng dano dong tye ka tic kwede ma bene tye ka kelo peko i kom dano. Kwero ka itingo ki yen mukene calo okango, calo odwongi, calo cwa gini pe kiobo. ka ineno momot, jami me tekwaro ma dong kigeng me tekwaro ma dano tye ka turo-ni, kodi dano dong tye ka nongo two ma dong bene pe cang, to dong dwong ata, kadi wa yaa ma yam onongo nyakke ka wuneno momot, yaa dok nyak kit ayang. Tipo pa kwariwa dong okeco woko, pien wan oniang ni tipo pa kwariwa bedo i kom yaa, oweko kodi nyak ka yaa dong pe tye kit ma yang con. Ci magu en aye lok ma olo an atamo ni awaci macalo kwena me kato mwaka ma ka mwaka manyen cakke ka pe wabedo ki neno ka waketo komwa i lok me wibye keken ci lok me kabedo murumowa ki alokaloka piny ma bino, yamo maraco, lut kot ki jami mukene-ni pe koyo ba. Kwa in ibedo latela, kwa ibedo latin, kwa ibedo dano mubedo nini pe koyo. Mago en aye olo kwena ma an atamo ni awac bot kakana eno an apwoyo tutwal.